É poezia pesoas modi nhor sta Naracauli Família na casa mo ki sta Modi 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 ki bai Telefoni ta toka e kenha Será ki é nha mai Ta spera ma ta tudu dretu ma bzot Uh, opa, ok, dja nu sta online, agora sim dja nu sta online. É assim pessoal, esse vídeo também ser, só de ser gravado em direto. Também tem pessoas ali que reagem no comentário e mim tá comenta sobre comentário. Epá, quadro Anilton Livre responde em direto. Boa que você tá chega lá ali Uh, gosto que não começa, então bate, deixa gosto, participa na comentário, uh, deixa o questão, vou pergunta alguma questão que o Batman deve responde, é bem-vindo, ok? Então, o estúdio que está ali te acompanha, nós começa a deixar aquele like e participa no comentário, ok? Caso você chegue depois que a live foi feito, deixa no comentário que posteriormente pode bem responde e reage a uh, questão, ok? Emanuel Rosa, já tem algum novas respostas sobre música de Wise? Se tem, não sei. Nós tudo está espera, nós tudo está espera umas reações, né? Se tem, ainda que chega na mim, tá bom? E caso chegue, ainda faz chegar em nós. Sofs Oliveira, olá Sofs, tudo bom? Você marca presença logo cedo, isso é bom, né? Como que está para lá, dia de hoje? Minis áudio só tá chega direto lá, imagem, como que está, que está frisa. Eu dá um feedback também de, de modo que está tudo isso. Olá, Guida, tudo bom? Seja bem-vinda. Antônio, ok. Emanuel Rosa, obrigado pela resposta. Então, pessoal, uh, nós bater as questões. Anilton Livre responde e nós que está fazendo pergunta e me simplesmente para reagir, para responder, ok? Alguma curiosidade sobre mim ou sobre esse canal, ou sobre meus projetos, você entende? Tudo é bem-vindo. Nós pode estar livre para questionar. E também deixa sugestões ali no comentário, que enquanto você não é direto, então baterias. Não sabe, esse canal já, tá, já faz dois anos de existência, então uh, não te agradece bastante todas as pessoas que têm estado a dar suas opiniões para que esse canal progride. Isso é really importante. Só não faz seu quadro ali e ainda querer sempre se atualizar e atualiza nós também uh, nesse projeto. Vamos ver esse projeto só faz sentido, conhece que o outro lado te acompanha e te suporta. Isso é realmente importante. Social Aberta, boas. Olá, tudo bom? Sofs Oliveira, imagem está mal hoje. Arete, Emanuel fala, áudio e imagem está fixe. Sofs, eu vou qual é? Só fala verdade ou só te brinca? Sociedade aberta, social aberta, está, fala, está bom áudio. Sofs fala, Anilton, não se mexeu mais na privado. Ok, Sofs, eu sei o que está na privado, pode estar tranquilo, ok? Então reage sempre. Quito oficial, quando eu vou começar a reagir raps de sal? Uh, reagir rap de sal modi, Quito, qual coisa que você te propõe? Você te reagir rap de sal para ser mais claro nisso. Mas sempre uh, anuncia novidades crioulo, então reage algumas coisas que está interessante. Mas na maioria de vezes é pessoas que te envia na privado, te envia essas, essas novidades, essas cenas, até. E assim acaba para difundir na, na canal. Então, tem um conta privado na, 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 na Instagram ou pode ser WhatsApp, o modo que você permite, prefere, para entrar em contato, tá bom? Se inscreve para para cena ser passado ali na novidade crioulo. Uh, aquela questão de entrevista e interagir com pessoas, não gosta mais de ter pessoa na lado mesmo, então ainda na sala, até quando, quando começa esse canal, até ainda acaba para sala, então quem sabe um dia vai para lá e reage com artistas de lá também, vai ser interessante. Ok, Quinto? Quito. Tonita Teixeira, hi, hi Tonita, tudo bom? Mundo de Ferro, está campeão, obrigado, obrigado. Guida Melo, kuantu anu ki bu ten? Ami N tene idadi i di maduridadi, maturidadi, un idadi, xa-m fla-u, un idadi di maturidadi. Baxu di kel-la é ka sufisienti pa ten un maturidadi, pa bu sta konsienti ma bu sta na un idadi ki é pa toma, pa sta organizadu i ka ten tenpu, idadi mas pa perde tenpu. Bu sta ntende? Un idadi di di bu ten ki sta organizadu. Faze matimátika bu fla-m kantu anu ki N ten. Ok. Daniel Santos fla CV. Bu sta na CV, Daniel? Ok. Pessoal, nhos tudu ki sta online, nhos poi gostu também, nhos fla di undi ki nhos ta tekla pa N sabe. Dja nhos sabe, Anilton Levy responde. Nhos ki ta faze pergunta, ok? Kaixa di faze pergunta ou kaixa di diálogo, nhos bai la nhos faze pergunta, tá bom? Nhos ser, nhos sta tranquilo pa nhos faze, pa nhos faze abordagem ki nhos kre. Tonita, N gosta di bu kanal, kontinua. Obrigadu, Tonita, é un prazer sabe disso. Kontinua ta suporta i kontinua nes live i dexa bu sugestons, tanbe bu kistons otus ki bu tene li, tá bom? Sofs fla, Anilton, bu ka sa pensa volta faze teatru mas ku grupu di Tikai? Epá, ku grupu di Tik... Epá, kuza arma descontrola. Turu! Para, não focaliza, focaliza, focaliza. Ok, acho que a arma focaliza. Esse focaliza. Grupo de Tikai. Pamodi ki grupo de Tikai nesse momento que está ativo em termos de produção, em termos do que está de grupo está faze. A mi último trabalho de grupo nunca participa, pamodi N estava focado noutros projetos, então que impediam de se ta faze kel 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 peça ou até então pamodi N staba envolvidu noutros inisiativa, ou N tinha un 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 projetu pesoal ki N kria realizaba i stando na grupu ti kai ta tomaba mi txeu tenpu di di kela di en termu di kriason, en termus di di da konta di di nha projetu, di nha ladu pesoal. Nton N da-u tenpu nisu i mas N tevi N ten senpri kontatu ku ku elementus di grupu. Nu pode sin ben faze esse trabadju futuramenti, N ka ta diskarta kel pusibilidadi la. Tudu é pusível, ha, tudu é pusível. Nhos ki gosta di odja-m ku minis di grupu Tikai, nhos pode fika trankuilu ma tudu é pusível. Me João Pereira, ki é di grupu Tikai, ou ki é responsável di grupu Tikai, e anúnsia publikamenti ma el ka sa ta faze mas tiatru, ma el ka ta faze produson di tiatru mas. So é kel el fla. Ma si isu el ta leba-l seriamenti en konsiderason, N ka sabe. Mas N ta kridita ma el é un algen ki ten txeu amor pa tiatru, el ka ta abandona asin tãu fásil. Sofs fla, uns 60 anu pa la. Axas? Kida, 25. Pessoal, ken ki ta serta nha idadi? Gosi ki é nha jogu ki N ka ta faze pa nhos. Gerson Barreto, CV, Boas Vista, Boa Vista. Oh, nu tene pessoa na Boa Vista ta odjanu. Uau! Salve de palma pa Boa Vista, un terra linda, N gosta txeu. Quando N bai pa primeru bes, acho ki úniku bes ki N bai, ya, nton, apesar ki N xinti un koxi asin distanti, até N ta speraba otu kuza di Boa Vista, ma prontu. É más un ilha di Cabo Verde pa pa explora, talvez pa momentu ki N tivi la ka foi sufisienti pa digusta di tudu kel ki Boa Vista ta oferese. Mundo di Feru fla ma sta na Holanda, Roterdão, oh, terra di bisikleta. Estive lá, já fui, já fui pa Roterdão, txiga di faze tiatru la. Nu apresentaba na altura Cara Brada, un públiku muitu amável, muitu karinhozu. N gosta bastanti di konportamentu di públiku i di pesoas ki sta la, kauverdianus na na Roterdão é super konportadu, é super akolhedor tanbe, jenerozus, sa ntende? Nton, talvez foi di kes lugar ki más faze spetaklu ki más N gosta, ok? N gosta mesmu di reseson. Sofs fla mi sta na Xina, mi sta na Xina. Sofs sta na Xina? Uau! Então sta fixe. Tonita, ami é di Fogo Mosteiro. Fogo Mosteiro. Oh, coisa sabe. Ilha de Fogo. Ah, acho que eu bai lá um dos vezes. N gosta mesmo di Ilha de Fogo, pessoal. N ta xinti tipo ben naquele ilha lá. Pamodi el ten di speriénsia diferenti di kes otus di Santiagu. Purtantu, N gosta di kada spiriénsia ki N tive la. Foi la ki primeru bês N kume un kuskus, ka é kuskus abitual ki N ta kume li, mas ku un otu séna, gosi N ka ta lenbra ben éra di kuzê, ma super sábi, ilha di di frutas variadus, ka? N gosta txeu. Uh, Sops fla, bu sta lansa algun livru nes mês li? Kel mês li, nau. Mas pode ser prósimu mês, sin. Má N ka ta konfirma. Sops fla, 24. 24 anu? Oh, nossa, obrigadu. Pela parte que me toca. Stassi Borges Gomes, 22. Oh, quem me dera estava com 22 anos. Talvez N ta tomaba alguns atitudi ki N dexa pa mi toma só dipôs, ou N ta tomaba algun kaminhu ki N dexa di toma pa N opita pa otu. Ma prontu, era un prazer. Tonita fla, 30, 30, nha idadi. Tonita, bu ten 30 anu? É, gosi 30 anu tanbe, N ka sa ta lenbra, sera ki 30 anu ki N ten? Bon, ta dexa-m kel dúvida la. 30 anu é un idadi bunitu. Uh, Melo fla, Estados Unidos. Oh, temos pessoas dos Estados Unidos. Uh, mo ki ta falar em inglês, ó. Pessoal, N ten un problema ku fala inglês, ah. Dipôs ki N ba Fransa, ki N stive la un anu i tal, N kumesa ta fala midjor fransês, midjor ki antis, i inglês perde na mi. N ta tenta fala inglês, ta sai só fransês. N ta percebe? Tipo, N ta tenta fala inglês, N ta bai, ó ki N xinti, dja N da un palavra na, na fransês. É, é, é un bokadinhu stranhu. Acho ki N ten ki bai algun di kes país ki ta faladu inglês pa N, pa N bai aprimora nha, nha, nha linguagem. Ok? Pamodi tanbe fransês N ka sabia muitu. Foi kuandu N txiga na Fransa, uh, pa tenpu ki N tivi la, ki N ba ta panha. Gerson Barreto, bu kanal é cool, pamodi ki bu abandona komédia? Boa pergunta. N ka abandona komédia, nu sta ta da tenpu. Por akazu dja faze, sen faze uns, dja faze un anu ou más ki N ka faze nun produson asi di, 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 di teatru ou di komédia ku nha grupu Comics Rafal ou, ou, ou sketch ku otus grupus, sa ntende? Mas N ka abandona, sa? É, é ki nu, nu, nu ba ta madurese i kes kusa ki nu ta fazeba rápidu, ku presa ou muita vezes 100% di improvisu, nu ba ta reduzi-l i, i ku isu ba ta perde kel frekuénsia di faze. Mas ainda sta na mi, un óra ou otu nu pode surji disputi ku un ideia, nu faze. Nu tene kel projetu uh, Presidente Ka Sta, N ka sei si nhos txiga di odja, ki é un série, el sta na YouTube. Nhos ta poi Presidente Ka Sta, Cómics Tarrafal, nhos ta atxa. Sta 1, 2, 3. É un, como é un série, sta primeru episódiu, segundo episódiu, terceru episódiu. Ideia é kontinua-l. So, N ta ben da-l kontinuidadi futuramenti, ok? Ma obrigadu pa pirmiti-m uh, esclarece isso. Undi ki N staba? Borges Gomes, França. Você na França? Oh, bienvenue chez moi. Ici au Cabo Vert, j'aime beaucoup France, ça me manque beaucoup. Le Paris, j'espère retourner à bientôt. Cette année, je peux aller. N spera N fala dretu, ok? Borges, konfirma la si N fala dretu ou nau. Uh, Brook riba Brook. Brother, qual é aquele que nome? Mural sempre li de Bruxelas. Oh, não tem pessoas na Bruxelas está seguindo. É privilégio saber isso, meninos. É privilégio saber mas está se espalhar para o mundo inteiro. Guida fla, 19, 19 anos. Do, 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 Guida, do, do, do. Cobra Borges, você está na Cabo Verde? Sim, está na Cabo Verde, Santiago, Tarrafal. Só fla, 27. No, errou. Mário Santos, Bélgica. Uau, Bélgica. Pessoal, não tem pessoa na Bélgica. Agora, se falar na Bélgica, não sei nem onde que está situado no mapa. Da perde, onde que está lá. Oliveira fla, ben atxan li China, bu ta aprende tudo língua. Ah, rete, se tem língua que nunca ta aprende no mundo, é chinês. A mim, ma que ta uh, que língua, ma, um não assim. A minha língua chinês, pessoal, ka pa nada, man, ka ta aprende. A mim tem coisas que antes de em pratica em cima, nunca ta aprende, nunca tem nem cansa na minha cabeça. Sofs, obrigado pelo convite. Ó. Uh, Guida Melo, 21. Guida, não, menina, mode. 21 mode, quem me dera. Borges Gomes, Bu ta studa na Villeneuve Saint Georges? Bu ta staba na Villeneuve Saint Georges? Ya, N ta staba la Villeneuve Saint Georges, na Con tanbe. Ma ultimu ki N bai, N para so na mas so na Villeneuve Saint Georges. So ó ku ta sai di gar pa ladu li, pa la. Mas a primeru bes ki N baba Fransa, N ta paraba mas na Con. Era sai di Villeneuve Saint Georges ta panha kel kaminhu pa li. So N ta panhaba linha di bus B ta po-mi frenti kaza. D'accord. Il est où man komentáriu dja pior mas tantu komentáriu pessoal nhos nhos kontinua ta faze pergunta Anita ta responde nhos ki ta faze pergunta mi ta responde Sofs fla bu modi ki algen ta faze pa enkomenda bu livru odja Sofs N tene alguns livru di forma gratuitu acho ki nen tudu é ka gratuitu go ma tipo sa un alguns na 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 Google na Google, na internet, basta bu poi Anilton Levy na Google, ta fla livru di poezia ou livru di Anilton Levy, e ta dau alguns, sa ntende? Ma livru asin fíziku, nha partisipa na alguns antolojia i nha livru individual fíziku inda sta na durmi, ma N ta kridita ma ma N pode tra brevimenti, N ka ta prometi kuandu. Cobra Borges, Kual ki foi bu mural pa faze videos pa YouTube, sabendu ki Cabo Verde ten poku populason y vizualizason ta ser poku? Boa pergunta. Un pergunta pertinenti, obrigadu. Pessoal, nhos kontinua ta manda pergunta li na kaixa, ok? É sin, uh, N podia staba presenti na YouTube asi seriamenti há muitu tempu, há 10 anu atrás, kuandu N konxe YouTube. Mas uh, N ka tinha na momentu material, também N ka staba preparadu uh, energia, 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 energiamenti, N ka tinha meios, N ka tinha konhisimentus. Nton, kel 10 anu ou ki ki N stive prezenti ta tipo ta konpanha foi di studu di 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 konxe so na 2019, 24 di janeru ki N kumesa ku kel projetu li a sériu i i kuzê ki motiva-m foi vontadi di spresa, vontadi di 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 traze un kontiúdu ki ka izistiba na plataforma. Sa ntende? Ora ki ta fala na kiston di kriolu i kontiúdus na kriolu. Sa ta ser gratifikanti. Realmenti nos populason é ka txeu, nton ta mostra na númeru di vizualizasons nu ka ta ba ten grandi númerus, nton mas era nisisáriu kumesaba i mi ta xinti mas filis o e papia na kriolu N ta xinti mas mas ben di ki un otu lingua, bu sta ntende, ki N podia sa ta spresaba nel, ma ki futuramenti N pode ben sprimenta un prujetu na otu lingua pa odja kual é. Ma N ta kridita ma ma es prujetu ia ta da sertu pamodi e sa ta ser fetu na kriolu pa públiku kauverdianu, pamodi é un públiku ki tene fomi di kontiúdus du tipu na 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 mídia, sabe? I i N ta kridita ku dipôs di nha surjimentu ku dinâmika, ben surji munti otus jovens nes ramu, nes kaminhu. Isu é muitu bon, até ta fortifika nos estar na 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 redi, até i N ta N ta N ta atxa pertinenti i mi sta abertu pa kualker parseria ou kualker workshop ou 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 kualker partilha di speriensia ku otus youtubers kabuverdianu. Inpurtanti fla tanbe ma standu na Kau Verdi nu ten un difikuldadi superior a kabuverdianus ki ta sta na diaspura, pamodi li internet é karu, é lentu, e ten si limitasons, tantu bo ki ta odja i mutu mas bo ki ta pruduzi, pamodi kiston di upload é fogu, é super kabroku, diskulpa kel termu li, N ka sai si ta inprega dretu, ma é ka é ka asin. Mo ki N ta fla, ka ta da-u vontadi di faze, bu sta persebe? Pamodi tevi realidadi di pesoas ta upload un vídiu di 3 minutu, ten ki spera 3 óra alvês, bu sta ntende? Di konformi di internet di kada algen. Ma N ta kridita ma nu ta ba ta midjora isu. Na Kau Verdi ten fibra ótika, ten otus forma di kuza, ma inda ka sta inplimentadu na tudu Kau Verdi. I kustu di internet, pesoal, é izajeradu, bu sta persebe? Pa bu ten un internet bu ten ki sta pensa na 5 kontu, na 7 kontu, bu sta ntende? Ou mas. un internet ku midjor kualidadi na Cabo Verde. So, enkuantu ki na na diáspora alves 1000 escudo, alves menus, 2 kontu, bu sa ta ten internet banda larga uma kes ta fla la, ka si? Ma prontu, N ta akredita ma un dia nu nu ta konsigi ultrapasa isu. Obrigadu pa kiston ki bu faze. Kobra. Agora Mário fla, kuandu ki sa sai parti 4, presidenti ka sta. Mário, parti 4 presidenti ka sta era pa saiba na anu pasadu. Sa ntende? Ma dipôs ben kel kiston di anu pasadu, ora anu pasadu, pur ki nau? Ben kel kiston di pandemia, nu kaba di di dexa pa dipôs, nu ka faze. Mas ideia sta la, pamodi ideia di kontinua nu tene i i nu ta ben faze-l na si na si mumentu sertu, nu ta akredita. Vitor Martins, abrasu nha manu li di Luxemburgo. Epá, Luxemburgo tanbe é un lugar ki N ten ki ta bai. Últimus ténpu N ten faladu ku alguns pesoas na na Luxemburgo, ki ta ki sa ta partisipa na diretu, nton N ta xinti ma ma é un lugar ki N ten ki ba konxe. Ka? Vitor, ó ki N bai pa bu da un kodeta. Brinkadera. Neida Rodrigues, mandarin. Ah, ok, língua di xinês ta fladu mandarin. Tá bom, obrigadu. Sofs fla 28 anu. Sofi, N ten 28 anu. Sofi, inda bu sta na kel kuza di 20, di, di idadi? Faze otu kiston. Eneida Rodrigues sta pa li, el fla, bu sta na kaza di 30. Ineia, Eneida, bu ten razon. N ta konfirma bu, bu, bu resposta si N sta na kaza di 30 ou nau. É ki, ami N fla nhos, nhos, nhos poi na nhos kabesa idadi di maturidadi, idadi ki bu ka ten komu perde, bu ka pode perde más nada, é un idadi ki bu ten ki supera, bu ten ki djobe pa tras ku ideia di ka faze mesmu komete kel eru mas, pamodi djo perde kel idadi di sa ta brinka, di sa ta dexa pa dipôs, sa ta no, gosi é idadi di Ah, ok, múzika ki sa toka la pa N bai toka? Ok, kontinuandu kistons, Sofis fla, N ta inxina-u Anilton. Obrigadu, obrigadu, N ta kridita ma bu ta inxina-m. Mas akredita, mi N ka prende toka violãu, N ten difikuldadi ku prende toka violãu, pamodi N fla na nha kabésa ma N ka ta prende toka violãu, so pa ten un noson. Imajina ku mandarin. Guida fla, kuandu bu ta ganha ku, kuantu ki bu ta ganha ku YouTube? Epá, odja, sa ta da pa paga alguns konta, sa ta da pa pa paga konta di internet, sa ntende? I isu já é bon. Sa ta da pa pa isu, isu já bon, isu já é bon. Voltandu pa kel kiston ô kel pontu ki pesoa poba anteriormenti, en termus di en termus di populason, ya, di vizualizasons, nton é ka txeu, pa bu fla ma sa ta nada nisu ô pa N fla-u ma e sa ta djuda pa paga alguns dispeza, sa ntende, pa N sta na na redi. Tipu internet, ma fla nhos na Kabu Verdi é karísimu, si bu kre ten un, si bu kre produzi, bo ki ta produzi, bu kre bu ta bu ta fika ta publika regularmenti, bu ten ki ten boa kondisons, nton bu ten ki paga pa isu. Nton, ainda sa ta sa ta da pa paga kes dispeza mínimas di internet isu, nton dja é bon. Má, más pa la, nu ta kridita ma ta da pa kunpra un Mercedes Benz. Quem me dera. Oh, nha mãe! Vitor Martins fla, kampanha la pa la pa tera, mo ki sta bai, sta odja grupu PTS ku bon mural, joven. Ya, PTS é grupu li representadu pa Cláudio Souza li na Santiago Norte e na na Praia, Santiago Sul representadu pa Romeu. Ya, é un inisiativa boa, joven debe sin envolve e debe ten ses opinion e E izisti spasu na Kau Verdi pa isu, sendu un país dimokrátiku, sa ntende? Nton, odja jovens ta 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 entra na pulítika i ta i ta da ses kontributu di algun forma, é di aplaudi, é di aplaudi i si nu pode nu kontribui tanbe sendu joven. Sa ntende? N ta N ta atxa ma joven debe ser livri na se skolha, livri na na partisipa, sa ntende? Si nu ka sa atxa soluson ô nu ka odja soluson na u ki izisti, nu debe kria un novu pa nu ten otu otu alternativas. É nesesáriu ten otus alternativas, ka? É bon isu. N ta felisita isu. Kanpanha pa li sa ta dikori, brin ta obi karu pa li ta sta pasa ku barudju di kanpanha, karu di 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 kanpanha, kes kusa si. Ma prontu, ben-vindu a Kau Verdi. Trump kriolu. Anilton, ami tanbe di Tarrafal, N ta konxe-u fixi. So go N ta pergunta-u pamo bu ka mistura bu kontiúdu ku komédia? So go N ta pergunta-u pamo bu ka mistura bu kontiúdu ku komédia? Ou seja, N kre fla-u pamodi bu ka faze mesmu kontiúdu di un forma mais komedianti? Ah, ok, tipu kontiúdu ki N ta faze pa ser di forma mais engrasadu. E ka ta fuji, e ka ta fuji di di ser un ideia boa, e pode ser, ka? Mas ami é un pesoa tipu komu ator, mo ki N ta splikau, é difísil na situason normal pa bu odjan kómiku ô pa N faze algun kuza sériu sériu kómiku ki N ta aborda kiston séria. Bu ta ntende? N ta ser Anilton Levy, N ta ser ami Anilton Levy. Ma te N ka ta konsigi mistura kes kuza la, ô N ke, N ka sa ta interpreta, bu ta ntende? N sa ta ser real, kel ki ami é. Nton é difísil bu ben odja-m kómiku na sértus asuntus ô na sértus abordajen. N ka sa si N sa faze-u intende. N sa ta fla-u komu ator, komu óki N ta ser. Nton, i óki N ta ser ator, tipu si N ten un papel pa N faze, é papel kómiku N ta faze, un papel sériu N ta faze. Má óki Anilton Levy, bu ta ntende, N ka ta konsigi mistura kes kes sénas asin, N ka ta konsigi mistura-s. Ok, mas obrigadu pa dika, ken sabi Ya. Un brother manda mensajen li, ma mensajen retratada. Jibir. G indiferenti, nha brother. Ken ka sabe G indiferenti é nha irmon, el sta li na komentariu, el fla banda larga propi. Banda larga, sim, palavra banda larga ki ten. Anda largadu, largadu, ya. Imajina, la, la Portugal minis ta ten kes senas di frizon, un kuza asi ki minis ta fika ta ku un kódigu tudu algen ta panha na internet. O dja disfoka. Fokaliza. Ah, kobra. N sa ta odja CV ku un bon dizenvolvimentu a nível elitróniku. Sima bu sabe na kes otus paízis, pratikamenti faze vídiu pa internet dja bira un inpregu. Mas bu atxa ma kumesa grava ku móvel pode da sertu? Brother, kumesa ku kuze ki bu tene, bu sa ntende? Si bu si bu tilifoni ta faze vídiu i ta djobe midjor lugar di faze, si bu ka tene kondisons di iluminason, faze na lus di sol, abri jinela, bu fika frenti jinela, bu poi móvel, basta el sta stabilizadu, bu faze bu vídiu. Permiti sabe ma áudiu sta dretu, ma ilumina ma ma bu sta ta parse dretu, du restu broda publika. Bu sta ntende? Idita-l, memu na telemóvel ten aplikativus ku pode faze edison. Si bu kre kumesa nes mundu, ka bu perde tenpu. Sa te, bu sta ntende? Nu ka pirsisa ten un kamara di kualidadi pa isu. Inportanti é kumesa. Bu sta ntende? Ka bu poi barera na un país ki nos já é limitadu, nu ta vive ku limitis, nu ten já limiti. Bu sta ntende? Nu ta vive num país já ku bareras, em termos de internet, em termos de, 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 de mesmu di públiku, em termos de várias coisa, nos é txeu limitadu. Nton, ka nu poi más un limiti na un kuza ki nu tene na nos mô. Si ta da ou ka ta da? Ta da, brother. Telemóvel ta da. Ba ta intende? Do restu, bu ta ta kresce. Vitor fla, ka ten problema. Ya, ka ten problema. Realidade, Anilton, beju ma xaioi, xaioi, kekekeke, só tarrafalense ta intende. Oh no, brother, dja nu dia na mundu. Eli minis inda sa ta insisti. Guida fla ma N ten 18 anu. Fogo, 18 anu. Deus, undi ku dexa-l? Kandu N tinha 18 anu, hum. Ai, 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 dexa pa la, pa sinon. Realidade fla, bu ten ki faze vídeo más vezes durante semana pa pode ganha ku YouTube. Apá, o ki N ta faze vídeo na pa N faze vídeo más vezes, ya. Medir, mi N ta da-u tudu razon, pode ser N sa ta faze más vídeo. Má sô ki mi alvês N ta distrai, bu sa ntende? N ten momentu di apagão, momentu di fika distanti. Nton, óra ki isu, N ta dexa tudu pa dipôs. Óra ki N dexa pa dipôs é pior kuza. Kel-li tanbê é más un limitason ki N ten, más un difeitu. Dexa pa dipôs. Ná, dipôs N ta fase. Ná, gósi nau. Ta ben ideia, N ka ta fase. I akredita, kel dipôs ta fika sénpri dipôs, nunka N ka ta satisfaze-l. Sa ntende? Má prontu, c'est la vie. Ideia di faze vídiu. Oh. N ta ben pensa nisu. Mário Santos, abrasu. Ah, mural, mural pa bo tanbe. Gi, bu sabe, kuandu N kumesa. Na un dia, kel primeru dia ki N kumesaba, N poi 3 vídiu. Foi asi, pam, pam, pam. Na kel simana, tudu dia N postaba vídiu. Sa ntende? Dipôs ben ta ben, duranti un mês N fika ta faze vídiu frikuentimenti. Até rápidu, rapidamenti. Má dipôs ki ben kel pandemia li, a 2000, 2020, N ka mutu produzi. Sériu, N ka mutu produzi. Jim di frenti fla, Gi, bo é abuzadu. Xaioi, é pizadu. Josimar Teixeira, what's up, my boy? You, your family very good. Thank you. Cobra fla, ami kre kumesa faze vídeo mas na Facebook, apesar ki so vergonha ku aceitação di público ki tenen ku medo, djan inspira na bo. Obrigado, continua. Cobra, YouTube, Facebook, fase. Tudo ta fase. E Facebook é ta dau mais projeção, se não tem vídeo postado na Facebook, é ta ten mais imediatismo em termos de propaga do que na próprio YouTube. Você entende? Pô, Facebook ainda sei, mas é tem aquela facilidade lá. E pessoas são mais, talvez, tá, tá mais mega na Facebook do que na YouTube. Você entende? Tá depende. Que tudo alguém tem alguém que tá volta mais para YouTube. Depende. Mas muitas das vezes, tráfego de YouTube, na 50% ou mais, é também de Facebook, só para ter uma referência, uma noção de como que tá funciona. Você entende? A minha, há um mês atrás, quem deixa de postar na Facebook, em vídeos, para morrer perder conta na Facebook, e nunca você tá conseguindo recuperar, que tá conseguindo recuperar nem com o Trump, você entende? Mas pronto, se lá vi, tem que começar um novo projeto, para dar minha projeto aval na Facebook, que estava um por flow imparável, mais do que no YouTube mesmo, quando eu sinto aquela cena de Facebook. Então, tem um bom orgânico, é bom orgânico lá, ok? Mas é importante começa, brother. Começa, produz os vídeos, as ideias, registra e difunde na plataforma que eu acho ideal, você entende? E se aquela que você crê, público tá respondeu positivo. Mas cobiam timidamente, pô, se tá dá ou se tá dá, você entende? Encara como um trabalho, encara seriamente. Mas se você só por lazer, só por... Ah, só... Ok, também, é aquilo que tem retorno. Mas se é uma coisa séria que você está fazendo para trabalho, é ter o certo na medida possível. Você entende? É isso. Leidisa Moreira, para mim que buca tá fazer vídeo tipo comédia, mas ou menos cima de sem pressa. Sem pressa. Para mim que buca tá fazer vídeo tipo comédia, mais ou menos cima de sem pressa. Ah, ok. Vídeo cima de sem pressa. É aquilo que você te explicava, brother, aquela hora. A mim que te consigo, talvez, isso. Até sem pressa é um bom youtuber. Não sei se ainda foi youtuber, mas até depende. Acho que ele é youtuber. E de vez em quando ele gosta de se tornar mais youtuber. Já. Quando iniciava ele era mais comédia, gosta que ele fazia YouTube também. Youtuber. Então considera metendo um bom projeção e está também no caminho certo, está correto. E tem esse estilo de fazer e que é importante. Ó, que tem boa identidade até e que é bem cobra outro alguém igual. Você entende? É que aqui ninguém tá fazendo, nunca pode fazer conteúdo do gênero, tipo, que esse tipo de comédia lá. Mas não tem forma de fazer diferente, então tem que respeitar aquela de cada um. Você entende? Então, agradece boa opinião, mas podem pedir para fazer algo acima de ser. Nunca até consigo, acho. Mas sabe dir que Guida Melo, dá sugestão de alguns filmes. Olha, filmes. Último que gosta. A minha memória também é que a memória de elefante não. Você entende? Tem uma memória besta, talvez. Mas filme que gosta, último que gosta, que curte. Espera, não flow. Ah, um é aquele filme de prisão, assim, de prisão, coisa assim, fuga na prisão. Você entende? Um filme de um brother que tem que inventar a chave. Ah, não curte aquela. Foi difícil lá aquele filme lá também. Fogo. Mas pera, ainda foi uns outros filmes que o último de que acho interessante. Kerabu. Pessoal, nhos dexa sugestão de filme também pa brother lá. Oi, um filme, nome N ka ta lembra, mas é tem um, é, ah, acho contra, contra, controverso, um assim. Mas N ka ta lembra não, nem ka ta lembra, desculpa não. Si tempo ta voltaba pa trás, nu ta fazeba algo ki nu ta viveba unido. Si tempo ta voltaba pa Pessoal, nhos sabe, nhos dexa nhos pergunta, nhos ki sta direto ta acompanha, nhos dexa nhos gosto, nhos dexa nhos pergunta, N ta continua ta lê li pergunta. Gi realidade, cada um com seu conteúdo. Exatamente, Gi. Fala a verdade. Evino, novidades ligado à música. É só na bu vídeo que ta checa moral. Obrigado, é sempre um prazer saber isso. A mim, há muito tempo que tem esse, esse chamamento para promoção, você entende, de o que é feito ali na Cabo Verde, sempre me fazer, você entende, e é coisa que gosta. Então, por isso não dá fazer, que tem um outro motivo mais do que isso. Que tem mesmo. Não podia fazer outro curso, mas não gosto. É poesia. Carlos fla, modi ki bu sta atxa gosta de fazer vídeo ki es direito de autores gosta que está que pode trazer o vídeo de ar. Epá, questão de direito de autor, se tá ta aprimora, se tá ta melhora sempre, até. E tem várias cenas. A mim, mo que tá flow, não tem limite teu na fazer que cenas, assim, por exemplo, ó, que a pessoa tá para fazer react de vídeo, de música, nunca tá inteligente de fazer, para eu ter pai aquele conteúdo todo, para depois, depois logo YouTube te notificou como direito de autor. So, mas aquele ainda direto nunca tá trado ele, para você fazer react de vídeo, mas tem desvantagem, por isso que ainda põe minutos pouco a quem te divulga aqueles artistas ou aquelas músicas, lançamentos. Você entende? Direito, questão de direito de autor, essa funciona, essa funciona em benefício do autor, em benefício de pessoa que detém aquela obra. Você entende? Para morrer é injusto, a hora que uma pessoa faz esse trabalho, essa música, esse vídeo, pegar na col. Então, horas que põe no YouTube, para vou pôr em aquele conteúdo, pôr em repost no canal. Você entende? Põe em repost aquele conteúdo. Então, é que é justo para com que criação. Por isso que existe aquele código que tá, identifica aquela autoria daquela cena. E YouTube tem aquela função de identifica e pode sim permite monetização, você entende? Para gerar receita com aquele vídeo, mas a receita também para aquele detentor daquele direito, você entende? Tem aquela forma lá. Agora, aquela questão de remove, já, aquele já é outro cena, nunca tá sabe flow, tá, depende de modo que cena foi usado e de reclamações do modo que foi feito, sabe? E YouTube se torna muito rigoroso naquele ponto lá, se tinha o canal que você tá perde, você tá deixa de ser, você tá deixa de existir, mas é o canal que tá alimenta a base de conteúdo dos outros, você entende? Conteúdo, esse que tá fazendo uma alteração sobre conteúdo, você entende? Esse que tá acrescentando um valor, a hora que ensina, YouTube tá falando, epá, você tá fazendo abuso, isso é crime, então por isso, eta toma aquela medida lá, até, e algo tem 3 reclamações, 3 strikes, ah, olha, Deus baudante, e que tem volta, você entende? Que tem volta, esse que tá ouviu esse que eu tô jogo que tem que entra em contato. Então, por isso, tem que ter seu cuidado horas que você cria conteúdo para YouTube, ou, você entende? C'est vrai. Carlos, não te espero não responder direito. Carlos, vamos falar. Quando uma reação sobre aquele último bife na Raps? Uma reação sobre aquele último bife na rap. Que bifes que eu falo referente a que bifes? Pode explicar que bife para tentar flow, minha opinião, ok? Gifla, de indiferente, a boa qual é? A boa de outra forma na música, ó. E aí, de indiferente está na forno, mas está na forno, está na forno. Está na forno. Ok, então está na forno e está trabalha para depois pelança. Carlos está falando, mas Kuze Kutache de que última música de Trank até Purki vidualizason ka foi kel speradu. Kel trank el é kuzê? É abreviason di algun otu nomi? Mos, fala ken ku ta fla, kel trank el é kenha? Trank. Múzika, últimu múzika di Tranka Fulha, será kel-la ku kre fla? Xa-m odja. Xa-m ten noson di kuzê ku sa ta fala. Pela, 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 pe, pelelele, pelelele. Sa fla ma, ma, ma múzika sa ta disepsiona, ma en termus di vizualizasons, Tranka Fulha, axu, ah, ok, Tranka Fulha. Sa fla ma kel últimu múzika di Tranka Fulha ka sa ten inpaktu sima era ispiradu, ka? Kel múzika ku Preto Show. Uh, epá, na bu opinion é kuzê? Undi ki fadja? N ka sabe. Talvês, sei lá, pesoas sa ta speraba un otu kontiúdu. Será ki kontiúdu di letra ka agrada pesoas? Será ki nu ka sta na kel momentu di kel stilu di múzika la, bu sa ntende? Uh, nton, talvês é, talvês é isu, bu sa ntende? Nu sta na vive un momentu ki ka tene festas, ka tene iventus, ka tene diskoteka, nton DJ ka sa ta ka sa ta atua, uh, ka sa ta faze promoson di kes tipu di múzika la, asin, sima uh, na épuka ki ka izistiba kel pandemia li. Nton, talvês foi, foi, é un di kes fatoris. Enbóra el traze partisipason di un artista angolanu ki é txeu popular ladu la, ma tanbê nu sta na kuzê, 3 simana di, di, di múzika, ki múzika sai, 3 simana, inda ka faze un mês ki múzika sai, múzika sa ta faze 300 mil vizualizasons. Isu N ta atxa ma é puzitivu. N ta atxa ma tudu ta anda na se ténpu. Nu ka pode ben konpara-l ku kes otus lansamentus anterior pa nu iziji u mésmu, pa nu ka sa ta vive nun konjuntura idéntika, ka? Mas N ta kridita ma inda e pode ben faze barudju, ka? Ma talvês, talvês létra sa nkoxi a dizejar di akordu ku izijénsia popular, talvês. Mas kuzê ki odja, ok, kel-li N fala del, Tudo para todos fla, letra pouco, ok, opinion di tudo para todos e fla, ke ke ke, bu fla sa na fornu, N lenbra ma N tinha arroz na lumi, prontu, dja ka kema na djobi-u, bu sta fala sériu, brother, a realidadi, dja ka kema lumi, dja ka kema arroz, dex pedi, ma N dura ki fla nton. Ai, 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 ai. Nelly da Correia, olá, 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 Nelly. Seja bem-vindo ali na nos live na YouTube. Deixa o questão, tá? Deixa o pergunta no comentário. Mano Borges fala, outro Ryan Crisman, Le Mariage, bom minissérie Netflix. Acho que não é aquele, que não é aquele, sabe que não é que foi série, não é aquele série lá na Netflix. Mas, mas eu pensava em olhar uma coisa. Carlos fla, yeah, sobre uma música de um voz riba silêncio de Wise. Ah, ok, aquela pessoa que fala para um comentário sobre ele. A minha fala sobre aquela música lá, mano. Eu faço uns 4 vídeos ali no canal referente àquela música lá. Mas minha opinião, talvez direto, que eu criou sobre aquela música lá. Acho que é uma música feita estrategicamente, no momento certo. Esse aí no momento certo. E conteúdo que está lá foi usado estrategicamente e, e de forma inteligente para ter essa projeção que você está tendo, você tem. Se que tivesse usado que esse tipo de informação que traz, ou de forma que abordar, é que tem aquele impacto que tem, não sabe? Música de que género lá, em termos do conteúdo, fora daquela questão de, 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 de bife ou de referência que traz de que os artistas, sempre foi feito. Não tem grandes referências na Cabo Verde que sempre produzem esse tipo de, de conteúdos lá cá. Isso não era porta que tive aquele imediato em termos de, de barulho popular ou de pessoas que reagem à volta, ok? Justamente para morrer igual. Mas ponto. Conteúdo sempre foi produzido, mas aquela parte de bife se foi foi de forma inteligente, sempre para chamar atenção ou de forma inteligente para, para outras questões, mas no ponto de vista foi uma boa estratégia. Nélida fala, boa tarde, como vai? Como vai, Nélida? Vou saber, já vou comentar, qual que eu pergunta, o questão. Ele, Anilton Oliveira responde, eu estou fazendo pergunta e me responde, tá bom? De realidade, claro, hoje janta é La Vila. Bravo, tio mole. Borges fala, Wise fala sobre verdade na música. Pois, na, na, na música ele faz várias referências que acontece, verídico, foi um relato de coisas que acontece próprio. Lá botou aquelas reportagem que foi feita naqueles kanal televizivu di Kabu Verdi, ka? Nton foi relatus du ki kontise, da realidadi ki kontise na Kabu Verdi. Ma tipo, ba, N ka sa ta odja otus. Para tudo, para tudo para todos, fla, bu fã Anilton, N ta kurti txeu di bus trabadjus di komédia di Tarrafal tanbe, forsa la. Ya, obrigadu. Cómics Tarrafal sta li ta manda un abrasu y brevimenti nu ta produzi novidadis. Tudo para todos, graças a bus vídeos hoje N sta más atualizadu. Ki bon! Isso que é objetivo do canal, isso que é objetivo de, de, desse plataforma, você entende? De estar ali, é de trazer esse conteúdo e fazer uns atualizados, uma reflexão talvez, ou, epá, é uma forma diferente de fazer abordagem e promoção e divulgação do que é feito ali na Cabo Verde. Pamodi N ta xintiba ma ma era preciso e então é bem, é bem mesmo a calhar. Carlos fla, Nilton, ami N ka sabe si N sta enganadu, mas kel último feat di Leque Baus, mas pa mi Hélio canta más ki el e kuza kuze bu atxa? Ah, ok, em termos de participação de Hélio Batalha na kel música de Leque Baus, ah, ok, tipo, Hélio Batalha faze refrão de música e canta se parte, ka? E brother também canta se parte, então por isso tem uma tendência de bu odja ma Hélio Batalha tive mais presente, ka? Pamodi ora ki el ta faze refrão, el ta faze se parte, depois el ta faze refrão, brother ta faze se parte, el ta faze refrão, ka? É, é lógico ki el ta faze ku presente, el ta fika mais presente na música, ma kel-la é, é estrutura di faze música ta depende di, di contextualizason e di modi ki es atxa ideal di faze-l. Mi N atxa ma fika dretu, ka? Ka pamodi música é di bo ki exigeramenti bu ten ki tene mais minutos na, na, na kel projetu, até. Mi N ta atxa si bu, bu construi un trabadju ku un broda e ya, broda tevi partisipason más di ki bo, é irrelevante, ki N ka ta atxa ma é un pontu pa bu puxa na oredja ou pa bu iziji ma sta mal ou acho ki não. Kel-la é di ménus. Importanti é ki konteúdu foi feito. Rafa 10 fla más ki pó. Más ki kuzê? N ka intende. Brother, uh, mon sa ta disfoka, N ka sabe pamodi go. Será ki N sta buzz off dimas? Nelly la família tá tudo fixe, a minha, a minha é bu fã. Obrigado, Nélida. Obrigado, obrigado, obrigado pa bu sta li presente, pa bu fazer bu intervenção. Dja bu sabe, bu pode fazer pergunta, tá bom? Es live é pa isso, live Anilton Oliveira responde, pa nhos ben reage ku mi e mi pa N reage sobre nhos comentário. Ya, N ta agradece mesmo de fundo de pulmão e de coração nhos presença ali na nha canal e nhos ki ta odja nha vídeo, ki ta comenta até, ki ta da opinião, sugestão, ta fazer crítica. Isso é valioso pa crescimento de esse projeto, por sem, sem nhos, esse projeto ka é ka tão bem possível. Só N ta perde foco, N ka sei pamodi. Xa uma coisa. Se tá melhor. Piorou. Bu fla-m ma ta brinka ku mi. Sofs fla, dja N sta di volta. Boa, Sofs. Bem-vinda. Iregi fla, N sta entra gosi. Qual ki é tema di live? G, tema di live é pessoas ta faze pergunta e mi N ta responde. Pode faze pergunta sobre mi, sobre canal, sobre projetos, sa entende? E mi N ta responde ku gratidão. Elsie Antunes, love this channel, sending from Boston, MA. Thank you. You are welcome. I love you, Boston's peoples. Ou people's Boston, não sei como é que tá falando. Carlos fla, Levi, ali di Cabo Verde ta da pa ganha na YouTube? Odja, YouTube inda ka ta permiti Cabo Verde como, como um território pa fazer monetização, você entende? Último que N sabe ainda não. Então, mas bu pode sempre altera aquel parte lá de território pa outro. lugar, ô até bu pode poi pa otu país ki ta ki é pirmitidu y bu faze kon ki YouTube intende ma bu sta na kel país, asin pa pa pirmitiu jeri ku isu, bu sta ntende? Mas ka é teritóriu ka pirmitidu, ma mesmu stadu na Kabu Verdi bu pode sin faze-l. Mas prioridadi ó ku sta na YouTube é é alkansa inda kes metas ki YouTube ta iziji pa bu faze parseria ku es pa kel kiston la. Realidadi fla nós kre más vídeo, foka lá. É poesia. Vídeo ta ba ta sai, N tene alguns ideias ma fanhosa ben ta dexa pa dipôs, nton ideias ta kaba pa ka ser produzidu, ka ser fetu, ka ser difundidu. Sa ntende? Ma on é lá se se sala é tilivizon. Ma N ta kridita ma ku tudu, axu ki ten munti vídeo li na kanal y N ten serteza ma nhos ka odja nen 5 pur sentu di vídeos ki sta na kanal. Nton ka nhos ben iziji di mi. Óras ki é i sin, nhos ta odja kontiúdus di kanal, nhos ta odja vídeos, sô dipôs nhos ta iziji, ok? Nhos odja tudu kes vídeo ki sta la? N ta atxa ma nau. Si nhos atxa ma nhos odja, nhos torna djobe, nhos odja ma es ka odja tudu. Sa ntende? Tene várius konvidadu spesial na kel kuadru di konvidadu, ta traze personalidadis, nu ta konversa, nu ta fala sobri algun kuza, sa ntende? Ten kes komédia, ten kes diferentis kuadrus di biografia di artista, é un monti di kontiúdu memu, ya. Nton, N ta atxa ma inda nhos ka odja tudu. Si nhos atxa ma nhos odja tudu, nhos fla-m. Nton ka nho ben iziji. Mas si kel ki sta inda nhos ka odja-l na se totalidadi. Lebi. Ok, kontinuandu lé kistions, Elcia Antunes, Anilton ta fala kriolu. Ah, ok, bu ta fala kriolu, nton sta bon. Asin ka ta fala ingles. Pamodi mi ta dexa-m fala ingles. Jiralidadi, mi dja N odja tudu vídius di bo, N atxa da gostu, sima grasioza. Ji, realidadi, N ta poi dedu na fornu ma bu ka odja tudu vídius di kel kanal li. Bu ka odja, sertamenti bu ka odja kes tudu vídiu li. N tene serteza, serteza absoluta pamodi é inposível di bu fla ma bu odja 581 vídius ki sta na kel kanal li. E alor, mas kontu fransês ta fla, areti bro. Si ténpu ta voltaba pa tras, N ta fazeba algu ki nu ta vive bunitu. Si ténpu ta voltaba pa tras, nu ta fazeba algu ki nu ta vive bunitu. Si ténpu ta Carlos Henrique fla, Mas es dia bu faze vlog. Purk não persigir ki é bom mostra bu dia a dia. Pa N faze vlog ta mostra dia a dia di meu. Ah, ok. Alo. Ya. Ah, ok. Bu pode txoma-m di li meia óra, favor, pa N sta na un live li. Ya, ok. N ta spera, ya? Ya, txau. Bro, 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 bro. Uh, onde nu tava? Ya, Carlos, N ta ben, N ta ben faze alguns vlogs más di, di cenas asi, mostra nhos Tarrafal, alguns kuza asi, ta fika fixe. Ma mi, N gosta preguiçoso tanbe na kes cenas la. Vitor fla, mi N ta odja tudu bus vídeos mesmo, fã a 100 por cento. Obrigado, Vitor, ma N ten serteza ma ku odja tudu. Bu odja kel últimu ki N faze ku Simplício, últimu konvidadu spesial? Responde. Sim ou nau? Responde si oi kel-la, N ta da otu. Ora ku responde kel-la, N ta da otu. Simplício, pesoal, é un grandi ómi li Tarrafal. Nton, N ta sujeri nhos, dipôs di es live, ó ki tirmina, nhos bai pa nha kanal, na parti di konvidadu spesial, nhos ta atxa la ku Simplício. Sa ntende? Un artezon, pa mi un filózofu di Kau Verdi. N ta konvida nhos. Elis fla, ok, lol. Monteiro fla, Praia di Presidenti mo sta. Praia Presidenti sta la, trankilu. Ta parse ma sta fresku. Monteiro fla, Abo tudu dia di li di New York N ta bai odja notisia di rap na bo. Obrigadu Monteiro, un abrasu pa New York. É un lugar tanbe ki N ta kre konxe óras ki N bai Mérika. Henrique fla, Mas es dia bu faze vlog purki não perseguir ki é bom mostra bu dia a dia. Kel li N leba antis pa ki ta ben. D'accord. Sofs fla, Quando ki bu sa volta faze jogo na Insta? Dja N kre partisipa. Ah, kel jogo di, di Instagram. Nu ta organiza, nu ta faze. Tá bom? Obrigado, Sofi, pa sujeston. Borges Gomes fla, kel-la é múzika di kenha? Kel-li Kel-li é múzika di nhas manus di Tarrafal, Marito, Gianni e Xeni. Uh, Mister CV fla, Ringtone Lang é di Xiaomi phone? Ah! Kel-li acho que é Huawei, parse-m. Martins fla, inda não, ma ta oiá. Então, ma odja, oi ma ku tudo vídeo? Ah, então oi depois vou dar feedback. Realidade fla, Ave Maria, toque de telefone lá estava corda alguém, mas que sino de nossa igreja. Na arete. Nem que toca alto. Ah, nós acha manda poi que chamaram tipo toque de música, sei lá. A mim aquele que vem no telefone que fica, nunca troca. Oliveira fla toque de si telemóvel é cima alarme. Que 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 é? Eu tá fazendo gosto do toque nem telefone. Pessoal, meu telefone canto um tênis, é aquele toque que está quem começa com ele, desde quem compra ele, hoje, aquele um que fica, nunca troca. Tipo, um mês logo, naquele tempo que tinha aquele telefone que era digital, não tá povo com aquele tipo de músicas diversificadas. Agora, quem tem um telefone sofisticado, e aquele toque que vem que tá fica. Nem que te preocupa com troca, mano. A sério, aquele é um ponto que nós fazemos pensa agora ali. Tarrafal passa bons momentos, Tarrafal sana sentimento, mas Tarrafal fica amargado no tempo. Tarrafal quem passa bons momentos, Tarrafal Tá na pensamento, mas Tarrafal quem passa bons momentos, Tarrafal, Tarrafal. O Alder Monteiro fala que esse teatro é para quando? Teatro quando Deus quiser, assim não. Quando não deixa de malandrice e não sai no terreno, não vai produzir, onde tá falta aquela, mas não acredita, mas não tá fazendo e responde a nós vontade de hoje. Gil fla, saudade minha terra. Borges fla, boa de Tarrafal. Exatamente, je suis tarrafalense. Monteiro fla, bus teatro é espetáculo, tá curte sem manho. Obrigado, Monteiro. Já vou tudo nos teatros no YouTube. Põe lá Cómicos Tarrafal, boa ser boa tudo. Tem um que é presidente que está nas últimas produções, até uma série. Ire fla, falando de música que um dos motivo principal que tá checa o canal. E cozer que buta acha de rap interventivo mora aquele último som de Wise. Epá, música de intervenção é sempre bom e rap tem característica disso, até. E ta queria também um contributo para a sociedade em termos de esclarecimento, em termos de alerta, você entende? Mas só música que te chega, necessário atitude, necessário não reflete. A música é um espelho de sociedade, até tipo teatro, é fotográfico da nossa realidade, está trazendo quadro e realidade de que está acontecendo dia a dia, você entende? Mas numa forma de não refletir no hoje, onde que não está falha e modo que não pode mudar aquele paradigma. Só se que aquela música é tá ser como bem empregado ou é tá fazer sentido, porque que vale a pena, não fica te reivindica, não fica te fazer teatro sobre cena reivindicativo ou música de disso, entende? De intervenção para depois para a população dar no costa, você entende? Para a população que muda de paradigma, que muda de comportamento, ou que melhora. Não está chamando de ser rian, mas quando fala assim, está falando. Já é a altura de não tomar consciencialização e de mudar situações que está direito, certo? Já foi relatado em várias formas de expressão artística com o intuito de fazer a população entende. Agora está falta a população para change, para senão de que vale fazer outro. Na espera, mas uns entende. Monteiro, claro. Uhum. Já, Monteiro. Então, obrigado. Pessoal, morinho está. Nada que eu vou. Nós que você está chegando agora, se liga, quem está de falar. Se perguntas acaba, não tá feature live de hoje, não tá volta num próximo oportunidade, ok? Tá depende de nós. Mas flam lá em comentário. Tarrafal fica no sentimento, mas Tarrafal fica marcado no tempo. Tarrafal está no meu pensamento, Tarrafal que passa bons momentos. Tarrafal está no meu sentimento, Tarrafal fica marcado no tempo. É a poesia, a pessoa de saber. Amlei tá expressando a pessoa. Agora vou dizer o que pessoa quer dizer. A cause que c'est la vérité. Bom, não havendo mais questões, não agradeço as participações. Não te conta num próximo live, ok? Obrigado em tudo que participa, que comenta, mesmo em tudo que está ali. Foi bom, foi um momento fixe. Te agradeço, tá bom? Nós continuamos a ter suporte. Gifla, já faz sentido. Mr. CV fala, quando é que Buta fazer um conteúdo especial com o PCC? Epá, PCC, quando foi em 2019, não tinha ideia de fazer alguma coisa com ele. So, depois, eu acho, imagina, PCC que tinha telefone, que você gosta de tanto. E então, me contactava na altura esse DJ, esse produtor, e, mas depois faltava de mim para me marcar um dia para me a Samara para não fazer alguma coisa. Mas deixa sempre para depois, que questão ainda foi, deixa para depois, é a pior coisa que tem. Então, mas, é um gajo que está forte na movimento, já conhecia bem antes, você entende? É duro de seguir esse trabalho, já costuma olhar na palco no momento que ainda estou indo só na somada. Há 2 anos atrás que começa assim, a ter projeção a nível nacional e na diáspora, mas como um grupo já acompanhava ele, sabe? Yeah. Vitor Flá, mesmo população meste corda e muda a história, Cabo Verde. C'est vrai, hein? C'est vrai, bro. T'as raison. On va terminer ces lives avec ces réflexions. Ces réflexions, cette réflexion. População meste corda e muda a história de Cabo Verde. Ya, modi ki nu ta muda stadu di Cabo Verde? Modi? Ma kel-li é un kontiúdu pa un prósimu live nu ten dibati sobri stadu di nos país. Kuzê ki nhos atxa? Ka ta ser un ideia interesanti pa nu fala di stadu di Cabo Verde? Ma pa ser dipôs di kanpanha, sa ntende? Kanpanha pasa, asi pa N ka gosta di sa ta sta involvidu na kes kuza la i pode ka ser fixi. So, pasa ki kanpanha ki pasa, nu ta kontinua kel mê, prubléma ta kontinua igual, sa ntende? Difikuldadi ta kontinua la. Ya, ya, se la verite. Ma pesoal, nhos fika dretu, obrigadu. Acho ki ningen ka sa ta dijita mas. Te un prósimu oportunity. Bzot fika dretu. É nóis. Undi ki ta disliga ali?